Jangan lepas lagi. Oke teman-teman. Kena dua sekaligus nih. Badai. Ande teman-teman, kutu rupanya. Ini dia barangnya, penampakannya teman-teman. Suara besar. Wih, ini suara besar kawan-kawan. Ini langsung naik sangkar layang nih, tumaniknya nih, mantap. Wih, teman. Oke lah, ikutin terus perjalanan kita sampai sore teman-teman. Semoga sampai sore kita masih bisa menemukan bel-bel super. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.